Herkese tekrardan merhaba. İkinci videomuzda karşınızdayız. İlk videoya göstermiş olduğunuz ilgi ve özellikle yapmış olduğunuz yüzlerce yorum ve katkı için de ben tekrardan çok teşekkür etmek istiyorum. Bütün yorumlara tek tek cevap vermeye çalıştım ama inanın bu mümkün olmuyor. Çünkü farklı mecraları da düşündüğünüz zaman belki 2000'in üzerinde yorum vardı. Bunların neredeyse tamamına yakını son derece hoş yorumlardı. İnsanı duygulandıran yorum ve temennilerden oluşuyordu. Bunu ilk video olmasına veriyorum. Bundan sonraki videolarda eminim biraz daha sertleşecektir, eleştirel yönü artacaktır. Ama şunu baştan söylemek isterim. Kamuoyu önünde konuşan kişi, görünen kişi mutlaka övgüler kadar çeşitli eleştirileri, çok sert eleştirileri de göğüslemek zorundadır. Bunun farkındayım. O nedenle eleştiriler yapıcı olduğu sürece ben bunları faydalı görüyorum ve bunlardan istifade ediyorum. O nedenle lütfen eleştirilerinizi sakınmayın, mutlaka paylaşın. Belli kriterler içerisinde olduğu sürece ben bunlara son derece açığım. Tekrardan ilk videoya göstermiş olduğunuz ilgiye teşekkür ediyorum ve bugünün konusuna geçmek istiyorum. Ukrayna Rusya'yı yenebilir mi? Ukrayna Rusya'yı yenebilir mi? Ukrayna Savaşı 3. Dünya Savaşı'na yol açabilir mi? İkinci önemli sorumuz. Üçüncü önemli soru bu videoda ele alacağımız, Rusya taktik nükleer silahlar kullanır mı? Yani Ukrayna Savaşı'nda nükleer silah kullanır mı? Ve son olarak da Ukrayna'da yaşanan bu savaş Türkiye'yi nasıl etkiliyor, nasıl etkileyecek? Bunları bu 4 ana başlık altında toparlamaya çalışacağım. Öncelikli olarak Rusya Ukrayna'yı yenebilir mi? Biliyorsunuz aylardır Ukrayna'nın bir karşı atak yapması, karşı taarruzda bulunması bekleniyordu. Ocak ayından beri biz bunu bekliyorduk. Bütün dünya kamuoyunda da, gazetelerde de bu konuda çeşitli yazılar yayınlandı. İşte bugün olacak, yarın olacak derken Mart, Nisan, Mayıs geldik Haziran ayına ve biliyorsunuz yaklaşık 10 gün kadar önce Ukrayna'nın saldırıları başladı ve bu saldırılar özellikle güney kısımda yoğunlaşıyor. Oldukça uzun bir cephe üzerinde aslında saldırı söz konusu. Ukrayna birlikleri saldırıyor. Yüzlerce kilometre diyebiliriz buna. 700 ile 900 kilometre arasında bir cephe hattından bahsetmek mümkün. Ukrayna Rusya'yı bulunduğu, yani oradaki korunaklı yerlerden çıkarıp cephenin arkasına geçmeye çalışacak. Bir nevi işgal etmiş olduğu topraklardan söküp atmaya çalışacak. Ancak bir anlamda Ukrayna'nın saldırısı Batı açısından, Ukrayna açısından baktığımızda hayal kırıklığına neden oldu. Çünkü günler geçmesine rağmen Ukrayna'nın ele geçirebildiği toprak miktarı oldukça az. Birkaç köyden bahseden var veyahut da 5-10 köy diyen var. Hatta bazı yorumlarda birkaç köy bile geri alınamadığı şeklinde yorum yapanlar var. Bu eleştiriler öyle bir noktaya geldi ki işte bugün en son gördüm. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski biz burada film çekmiyoruz dedi. Yani kovboy filmi ve savaş filmi çekmiyoruz. Bu gerçek dünya. Bu gerçek dünyada da savaşlar böyle oluyor. Yani zor oluyor demeye getirdi. Şurası net. Ukrayna Rusya'yı yerinden söküp atmakta çok zorlanıyor. Ukrayna'nın hızlı bir şekilde yol alacağını düşünenler var mıydı? Vardı. Ben öyle düşünmüyordum ama kamuoyunda bu yönde görüş beyan edenler oldu. Bunlar görüşlerini neye dayandırıyorlardı? Onlara göre Batı dünyasının, Amerika'nın, Almanya'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın silahları son derece gelişmişti ve bunlar Ukrayna'ya verilirse Rusya'yı kısa sürede yenilgiye uğratabilirdi. En azından çok geniş bir alanda Rusya'yı geri çekilmek zorunda bırakabilirdi. Bu varsayım yanlış. Neden yanlış? Çünkü Rusya aylardır savunma hatlarını güçlendiriyor. Savunma yapmak, savaş dünyasını bilenler bilirler, strateji çalışanlar bilirler. Savunma yapmak her zaman saldırmaktan daha kolaydır. Hatta bu spor dünyasında, futbolda bile böyle. Yani çok daha az insanla savunmanızı yapabilirsiniz. Rusya gibi bir güce karşı bir anda kısa sürede zafer elde etmek istiyorsanız Rusya'nın
bir gücü varsa sizin bunun karşısına en az 3 asker koymanız gerekir. Yani 3 misli bir asker gücü çıkarmanız gerekir. 3 misli bir asker gücü çıkaramıyorsanız buna denk gelecek miktarda oyun değiştirici bazı silahlarınızın olması gerekir. Nedir o silahlar? İşte teknoloji harikası şeyler, füzeler, gelişmiş füzeler. Düştüğü yerde çok sayıda askerin verebileceği tahribatı çok uzaktan yapabilen füzeleriniz varsa bunu gerçekleştirmeniz kısmen de olsa mümkündür. Baktığımız zaman Ukrayna'ya verilen silahlara baktığımızda İngiltere'den giden tanklar veyahut da Almanya'dan giden Leopard 2'ler, Amerikan Abrams tankları ve sayılara baktığımızda, miktarlara baktığımızda ve tankların özelliklerine baktığımızda bunlar tek başlarına savaşın seyrini değiştirebilecek şeyler değil. Yani 1000 tane Leopard tankı yığsanız oraya belki bir miktar değiştirirsiniz. Önemli bir miktar değiştirirsiniz. Ama öyle 15 tankla, 35 tankla, 150 tankla karşınızda özellikle Rusya gibi bir devlet, bir askeri güç, hatta bir savaş makinesi varken bunu yapabilmeniz kolay değil. Hava üstünlüğü de Rusya'ya aitken bunu yapmak gerçekten çok zor. Ve şu anda da Ukrayna'da hava üstünlüğü Rusya'ya ait. Hala Batı'nın yardımlarına rağmen Ukrayna kendi hava sahasında dahi bir üstünlük temin edebilmiş değil. Hal böyle olunca da askeriniz, göndermiş olduğunuz İHA'lar, insansız hava araçları veya tanklar birçok noktada savunmasız kalabiliyor. Ukrayna ciddi bir ilerleme kaydetti. Yani ordusunu geliştirmede, tecrübe edinmede, silah, mühimmat stoklarını geliştirmede büyük bir ilerleme kaydetti. Ancak bu ilerleme işgal altındaki toprakları kısa sürede kurtarabilecek bir seviyeye gelmiş değil. Oyunu ne değiştirebilir? Oyunu Amerikan yapımı HIMARS füzeleriyle İngiliz, Fransız ortaklığıyla yapılmış olan Shadows'lar değiştirebilir. Bu füzeler eğer gerçekten Storm Shadows'lar etkili bir şekilde kullanılabilirse savaşın seyri değişebilir. Başka füzeler de gelebilir. Yani akıllı, yüzlerce kilometre uzaktan atılan ve Rus savunma sisteminin etkisiz hale getiremediği füzeleri kullanabilirse Ukrayna bu savaşın rengini değiştirebilir. İkincisi kanaatimce savaşı eğer kendi topraklarında cephede alır, orada mücadele etmeye çalışırsa çok fazla yol alabileceği kanaatinde değilim. Yani 1 kilometre ileri, 2 kilometre geri Bahmut'da gördüğümüz çatışmalar gibi 10.000 tane asker kaybedersiniz, 20.000 tane asker kaybedersiniz. Geriye dönüp baktığınızda aldığınız yer verdiğiniz yere denk gelir. Peki oyun nasıl değişir? Savaşın seyri nasıl değişir? Eğer Ukrayna kendi topraklarından Kırım'ı, şu anda Rus işgali altında olan Kırım'ı vurabilirse uzaktan füzelerle veya diğer araçlarla veyahut da yine Ukrayna Rusya işlerine saldırı düzenleyebilirse uzaktan o zaman savaşın seyri değişir. Ama bunu da açıkçası Batı dünyası, özellikle Batı dünyası göze alamıyor. Ukrayna üzerinden Rus şehirlerinin vurulması veyahut da Rusya topraklarına saldırı düzenlenmesi savaşı başka bir boyuta taşır endişesi özellikle Washington DC'de var. Amerikalılar savaşın genişlemesini istemiyorlar. İşin açıkçası dürüst konuşmak gerekirse savaşın bu şekilde devam etmesini memnuniyetle karşılayacak Amerika'da veya Avrupa'da çok sayıda insan var. Bunun bir nedeni şu, Ruslar Ukrayna'da ciddi bir şekilde oyalanıyorlar. Yani bir tür bataklığa girmiş ve orada kalıyor gibiler. Ukrayna ile oyalandığı sürece Ukrayna'nın ötesindeki devletler bir anlamda Rusya saldırısından kendilerini emin görebiliyorlar. Böyle düşünenler çok. Yani Rusya Ukrayna'ya saldırmasaydı belki de Polonya'ya saldıracaktı. Belki de Baltık devletlerine saldıracaktı düşüncesinden hareketle Rusya'nın Ukrayna'da tutulması gerektiğini düşünen Avrupalıların sayısı hiç de az değil. Amerika cephesine baktığımızda ise evet Amerikalıların bu savaştan elde ettiği bazı faydalar var. Avrupa'da askeri liderlikleri sorgulanırken Ukrayna'da çıkan savaş neticesinde hem NATO parladı
ilgi odağı oldu, hem de Amerikan liderliği. Bütün herkes Amerika'nın arkasında saf tutmaya başladı. Hemen arkasına saklanmaya başladı. İşte yıllardır işte pasifist, çekingen bir askeri politika izleyen İsveç ile Finlandiya bir gecede NATO'nun üyesi olmak istedi. Bütün Avrupa'da hemen hemen böyle bir trend var. Yeşiller, sosyal demokratlar, solun her türlü grubu geçmişteki pasifist ve bu tür işte NATO karşıtı, Amerika karşıtı politikalarını bir yana bırakıp mecburen savaş yanlısı, NATO yanlısı bir politikaya doğru dönmüş oldular. Bu nedenle Rusya'nın Ukrayna'da oyalanması birçok insan için, Avrupa'da olsun, Amerika'da olsun, hoşa gidebilir, tercih edilebilir bir durum. Ancak bir eğilime daha dikkat çekmek isterim. Washington DC, yani Beyaz Saray, Kongre, Pentagon, Amerikan Dışişleri Bakanlığı koridorlarında şu düşünce de sürekli olarak tartışılıyor son dönemde. Acaba Amerika enerjisini Avrupa'da harcamalı mı? Yani biz Ukrayna Savaşı'nı neden bu kadar çok önemsiyoruz ki? Ukrayna Savaşı Amerikan çıkarlarını birinci derecede etkiliyor mu, değiştiriyor mu? Biz enerjimizi Avrupa'ya harcayacağımıza, hatta Orta Doğu'ya harcayacağımıza direkt doğrudan asıl tehlikeye odaklanalım. Nedir orası? Çin. Yani asıl tehlike Uzak Doğu'da, Asya Pasifik bölgesinde beliriyor. Ama biz tutmuşuz bütün enerjimizi Ukrayna Savaşı'na harcıyoruz. Orta Doğu, Afrika gibi çok tali, tırnak içinde söylüyorum, bölgelere harcıyoruz diye görüş beyan edenler oldukça fazla ve sayıları Washington'da artmaya devam ediyor. Amerika'nın bu yeni izolasyonist diyelim, yani dış dünyayla çok fazla ilgilenmeme, biraz içine çekilme, önemli bölge sayısını azaltma düşüncesi içerisinde İngiltere gibi Avrupa'da bazı ülkeler ne diyelim inisiyatifi ele almaya çalışıyor. Baktığımız zaman İngiltere'nin Ukrayna Savaşı'nda son derece atılgan bir tavır içinde olduğunu görüyoruz. Yani Ukrayna'yı bir an önce NATO'ya almak gibi çok radikal görüşleri bile açıktan savunabiliyor İngiltere. Rusya'yı kışkırtabilecek açıklamalar yapıyor. Ukrayna ile Batı dünyasını birebir müttefik olarak gösteren açıklamalardan da hiç çekinmiyor. Yani böyle baktığınız zaman sanki İngiltere'nin Ukrayna Savaşı'nın daha da şiddetlenmesini istiyor gibi bir tavır sergilediğini de görüyoruz. Yani Amerika'nın ilgisi Ukrayna Savaşı'na, Avrupa'ya azaldıkça, Asya Pasifik'teki sorunlar, gerginlikler arttıkça Amerika'nın bu bölgedeki etkinliğinde bir azalma beklemek çok da garip olmasa gerektir. İşin yalnız sıkıntılı tarafı şu, bölge devletleri başta İngiltere olmak üzere, belki Hollanda da yine bu ülkeler arasında sayılabilir, Polonya bu ülkeler arasında sayılabilir. Eğer bu devletler Rusya karşıtlığını çok ileri bir noktaya götürürlerse savaş sadece Ukrayna ile sınırlı kalmayabilir. Çok daha büyük, geniş bir bölgeye yayılma ihtimali var. Şimdi bu noktaya geldikten sonra şu sorumuza hemen dönelim. İlk başta söylemiştik. Ukrayna Savaşı 3. Dünya Savaşı'na neden olur mu? 3. Dünya Savaşı'nı tetikler mi? İşin açıkçası belki de şu anda zaten bir tür Dünya Savaşı'nı yaşıyoruz. Çünkü Ukrayna cephesine baktığımızda İngiliz tankları, Alman, Amerikan tankları, İngiliz füzeleri, Amerikan füzeleri, Fransa'dan eğitmenler, Polonya'dan işte uçaklar vesaire, şimdi F-16'ların da gelme ihtimali var. Bütün Batı dünyası 10 milyarlarca dolar değerindeki silahı, mühimmatı buraya yığıyor. Batı dünyasından pek çok asker, eğitmen Ukrayna'da görev alıyor. 6.000'den fazla Ukraynalı asker, teknik personel de Batı dünyasında silah eğitimi alıyor. Bu gelişmiş cihazları kullanma eğitimi alıyor. Onlar da kısa sürede Rusya'ya karşı çarpışmak üzere ülkelerine dönecekler. Böyle baktığınız zaman bütün Batı dünyası Rusya'ya karşı adeta Ukrayna'yı bir ön karakol haline getirmiş durumda, bir savaş meydanı haline getirmiş durumda. Öbür tarafta Rusya tarafına baktığımızda ise Belarus'la birlikte hareket ediyor biliyorsunuz Rusya.
Hatta en son taktik nükleer silahlarını da Belarus'a yerleştirmeye başladılar. Bu da devam edecek yıl sonuna kadar. Yani savaşta bir nükleer boyut da girmiş oluyor. İran'ın Rusya'ya çok yakın davrandığını görüyoruz. Yani Belarus, Rusya ve İran bir üçlü oluşturmuş durumdalar. Çok ciddi sayıda kamikaze türünden kullanılan insansız hava aracı satıyor İran Rusya'ya ve bu silahlar da yüzlercesi kullanıldı şu ana kadar. Ukrayna şehirlerinin üzerine elektrik gibi altyapı tesislerinin üzerine bunlar gönderiliyor. Bir şekilde çarptırılıyor. Üzerindeki patlayıcı ile birlikte. Çok gelişmiş hava aracı değil bunlar. Son derece de ucuz. Hani diğerleriyle kıyaslandığında ucuz hava araçları. Planör gibi uçuyor. Hedefi vurma oranları oldukça yüksek ve hedefe çarptığı zaman çok büyük bir tahribat veriyor. Özellikle iyi seçilirse hedef küçük bir tahribat bile büyük zararlara yol açabiliyor. Dolayısıyla karşı tarafta da İran, Rusya, Belarus gibi bir belirginleşme söz konusu. Buraya Çin katılır mı? Çin şu anda buna istekli değil. Batı'yla açıktan bir çatışma içerisine girmek istemiyor. Ama baktığımızda İran'ın yapmış olduğu insansız hava araçlarında Çin parçalarını görebiliyoruz. Sivil amaçla Çin'in Rusya'ya çok sayıda satış yaptığını görüyoruz ama o ürünlerin birçoğu sadece sivil maksatla kullanılmıyor. Silah yapımında da kullanılıyor. Hatta Çin'in piyasadan bazı gelişmiş çipler aldığını, yarı iletkenler aldığını, bunların bir kısmının Amerikan firmalarından alındığını, Avrupa firmalarından alındığını, Rusya'ya satıldığını, Rusya'nın da bunları kendi füzelerinde, silahlarında kullandığını ve Ukrayna'da da bunların kullanıldığını da görüyoruz. Şimdi dünya savaşı diyebilmemiz için Rusya tarafındaki ülke sayısının artması gerekiyor. Şu aşamada böyle bir şey söz konusu değil. Ancak ileride ne olacağını kestirmek de kolay değil. Üçüncü Dünya Savaşı buradan çıkabilir mi? Evet, çıkabilir. Şu anda Avrupa'da bütün devletler savunma bütçelerini, silahlanma bütçelerini muazzam ölçülerde arttırıyorlar. Yani aritmetik değil, geometrik bir artış söz konusu. Deli gibi, çılgın gibi bir silahlanma söz konusu. Ve hiç kimse de bunu eleştirmiyor. Yani eskiden Yeşiller, işte ne bileyim sosyal demokratlar, komünistler, sosyalistler vesaire bunu eleştirir idi. Ama savaş öylesine yakın ki hiç kimse şunu söyleyemiyor. Yani biz silah almayalım, yanımızdaki savaş bizi ilgilendirmez. Bunu söyleyemiyor kimse. Bu kadar çok silahlanmanın bir şekilde sıkıntıya yol açacağını da söylememek mümkün değil. Yani açıkçası bir 3. Dünya Savaşı, en azından Ukrayna boyutlarını aşan bir bölgesel savaş beklemeli miyiz? Evet, maalesef iyimser olmayı gerektirecek belirtiler çok az. Tabii buna bir de Tayvan, Uzak Asya'daki gelişmeler, Tayvan Adası'yla Çin, Amerika Birleşik Devletleri arasındaki sorunlar eklendiğinde, çünkü orada da bir kutuplaşma çok sert bir şekilde devam ediyor. Bunu ayrı bir bölüm olarak dilerseniz ele alalım. Ama dünyada şu anda patlamaya hazır ve ufak tefek patlamaya başlamış sorunlar olduğunu görüyoruz. Bu nedenle de pek çok tarihçi, siyaset bilimci 2023 dünyasını Birinci Dünya Savaşı'ndan önceki güç dengelerine, manzaraya benzetiyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan önceyi de hatırlatıyor bugünkü tablo. İkinci Dünya Savaşı'ndan önceki tabloyu da hatırlatıyor. O nedenle dünyanın hızla çok sıkıntılı bir döneme girdiğini söylememiz ve buna göre de ülke olarak da toplum olarak da kendimizi hazırlamamız gerektiğini söylemeye gerek yoktur sanırım. Şimdi bu noktada üçüncü sorumuza geçelim müsaadenizle. O da Rusya taktik nükleer silahları kullanır mı? Öncelikle nükleer silah kelimesi geniş bir kavram. Taktik nükleer silahlar biraz daha nokta olarak kullanılabilen silahlar. Yani bunlar uçaklarla veya füzelerle kullanılabiliyor. Bir şehre, bir mahalleye dönük olarak kullanma imkanı söz konusu. Ama tabii ki bu bir nükleer silah. Yani bahsettiğimiz silahlar da Hiroşima'ya atılan atom bombasından birkaç misli
hatta bazıları onlarca misli daha kuvvetli silahlardan bahsediyoruz. Nükleer silahların bir savaşta kullanılması Hiroşima, Nagasaki örneklerinden bu yana hatırlayabildiğim kadar hiç olmadı. Hiç olmadı. Eğer Ukrayna Savaşı nedeniyle kullanılmaya başlanırsa başka devletlerin de bunu kullanma ihtimali ortaya çıkar. Zaten herkesin de endişe ettiği, korktuğu bu. Yani Ukrayna'da bir veya iki şehre nükleer bomba atılması veyahut da çok geniş alanı etkileyecek bir şekilde nükleer silahların kullanılması bir kapıyı açabilir ki buna cehennemin kapılarını açmak diyorlar. Bugüne kadar Rusya'nın nükleer silah kullanmayacağı yönünde tahminler vardı. Yani Rusya blöf yapıyor, Putin blöf yapıyor. İşte benim nükleer silahım var, siz de Ukrayna'ya yardım etmeyin şeklinde uzaktan tehdit ediyor. Ama bu tehditlerin içi boş deniyordu. Fakat en son yanılmıyorsam dün Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden bir açıklama yaptı ve dedi ki Rusya'nın nükleer tehdidi boş değil. Yani Rusya, Putin gerçekten nükleer silahları kullanabilir. Ben de aynı kanaatteyim. Rusya'nın nükleer silahlarını kullanma yönündeki açıklamalarının boş tehditler olduğunu düşünmüyorum. İşin açıkçası bunu Ukrayna'ya karşı kullanır mı onu bilmiyorum. Çünkü nükleer silah kartını ben Ukrayna'ya karşı hazırladığını düşünmüyorum. Rusya Ukrayna ile baş edebilir. Yani baktığınız zaman bu iki devleti aralarında kıyas kabul etmeyecek kadar büyük farklar var. Yani Rusya dünyanın en büyük devleti, daha doğrusu en büyük ülkesi. Yani coğrafi olarak topraklarına baktığınız zaman Rusya Ukrayna'nın yaklaşık 27 misli, 28 misli bir toprak büyüklüğüne sahip. Nüfus olarak baktığınızda da Rusya devleti yaklaşık 3,5 misli bir nüfusa sahip. Yani Rusya 142 milyon bir nüfusa sahipken Ukrayna'nın 43-43,5 milyonluk bir nüfusa sahip olduğunu görüyoruz. Kaldı ki Ukrayna nüfusunun hatırı sayılır bir kısmı çeşitli devletlere göç etmek zorunda kaldı ve sürekli olarak da bir kan kaybı söz konusu. Yani işte asker olarak, sivil olarak zayiat veriyorlar, insanlar ölüyor, hayatlar kayıyor, savaşamaz hale geliyor insanlar, yaşayamaz hale geliyor insanlar. Şimdi ikisi arasındaki kıyası yani toprak büyüklüğü, nüfus büyüklüğü, ordu büyüklüğü, sanayi büyüklüğü, ekonomi büyüklüğü hangi ölçütü koyarsanız koyun bir yanda Rusya bir dev gibi görünürken Ukrayna'nın bunun yanında oldukça küçük bir devlet, küçük bir ülke olarak kaldığını görüyoruz. Evet, Amerika Birleşik Devletleri, Batı Avrupa devletleri Ukrayna'ya hem maddi yardımda bulunuyorlar hem de silah yardımında bulunuyorlar. Ama taşıma suyla değirmen dönmez. Yani orada savaşacak insanlar lazım. Ukrayna iyi bir yani asker bir millettir. Bunu biz biliyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nda çok ciddi yetenekleri olduğunu kanıtladılar. Bu savaşta da böyle. Yani sayıları az olmasına rağmen Rusya'ya karşı gösterdikleri başarılar ortada. Ama Ukrayna ne yaparsa yapsın fiziki şartları değiştirmesi kolay değil. Sadece Batı medyasını okursanız Rusya'nın işte zayıf ve perişan bir orduya sahip olduğunu, işte kısa sürede yenilebileceği gibi düşüncelere kapılabilirsiniz. Ama öyle değil. Yani Rusya yüzlerce yıllık savaş geleneği olan bir savaş makinesi gibi çalışan bir devletten bahsediyoruz. Ukrayna'nın tek başına şu ana kadarki yardım şekliyle Rusya ile baş edebilmesi kolay değil. Peki o zaman Rusya neden nükleer silahları bir kart olarak sürekli masada tutuyor? Bunun nedeni Batı. Yani Rusya Batı'yla bir çarpışma, bir tür soğuk savaş içerisine girdi. Onlar da Ukrayna'yı bir nevi Batı'yla aralarındaki bir bariyer noktası gibi görüyorlar. Ve Ukrayna'daki savaşın kısa sürede bitmeyeceğini onlar da biliyor. Ve belki de yıllarca sürecek bir savaşa hazırlanmış durumdalar. Hatta şu anda Rusya'da yapılan veyahut da kapasitesi arttırılan fabrikalar var, silah fabrikaları var. Yani Rusya'nın silahlanma programına baktığınız zaman Ukrayna'daki savaşın aylarca değil yıllarca süreceğini tahmin ettiklerini ve öyle bir savaşa hazırlandıklarını görebiliyoruz. Nükleer silahı ise Ukrayna'dan çok Batı'ya karşı bir kart olarak ellerinde tutuyorlar. Eğer
Amerika veya İngiltere, Fransa Ukrayna'nın eline çok daha gelişmiş silahlar verir ise ve bu silahlar ne bileyim Kırım'ı, Rus şehirlerini, hatta Moskova'yı vurmaya başlarsa hiç şüpheniz olmasın ki Rusya nükleer kartı kullanmaktan, bombaları kullanmaktan hiçbir şekilde çekinmez. Hatta bu silahları, nükleer silahları sadece Ukrayna şehirlerine, topraklarına karşı değil, Doğu Avrupa hatta Orta Avrupa ülkelerine karşı da kullanmaktan çekinmez. Zaten Amerika'nın en büyük kaygısı da buradan kaynaklanıyor. Ve Rusların boş tehditte bulunmadığını en son Amerikan Başkanı da teyit etmiş durumda. Bu arada şunu da belirtmeden geçmeyelim. İşte bugün gördüm Ukrayna ordusu fotoğrafları yayınlamış. Sağda İngilizlerin Challenger 2 tankları ilk kez görülmeye başlanmış. Daha önce Leopard tanklar görülmüştü, Alman yapımı tanklar görülmüştü. Şimdi de İngiliz Challenger 2 tankları savaş sahasında ilk kez görünmüş. Bu tankların ben çok fazla oyun değiştirici olabileceğini düşünmüyorum işin açıkçası. Ukraynalılar sonradan bu tankları aldılar. Yani bunlarla çok tecrübeleri de yok. Ayrıca hava üstünlüğü olmadan ve başka destekler olmadan bu tanklarla yapabileceklerinizin bir sınırı var. Ruslar yani çok basit yöntemler kullanarak dahi söz konusu tankları durdurabilirler, etkisiz hale getirebilirler. Bir haber daha vardı, onu da ben paylaşmak isterim. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu, Kırım'da Amerikan HIMARS ve İngiliz Storm Shadow füzelerinin kullanılması halinde Batı'nın çatışmaya tam olarak katılmış olacağını ve o zaman da Ukrayna'nın en hassas yerlerini, karar alma merkezlerini vurabileceklerini söylüyor. Bu açıklama anlamsız gelebilir. Yani Rusya Vladimir Zelenski'nin kaldığı yeri vurabiliyor da vurmak istemiyor mu? Tabii ki böyle bir şey söz konusu değil. Bu Batı'ya bir uyarı. Yani yaptığınız yardımlar bir noktaya kadar tamam anlaşılabilir veyahut da yapabileceğimiz bir şey yok ama belli bir noktayı aşarsanız, örneğin Kırım topraklarını vurmaya başlarsanız biz de oyunun kurallarını değiştiririz. Ondan sonrasında da karışmayız denmek isteniyor kanaatindeyim. Evet, geldik son soruya. Bu kayıttaki konuşacağımız, tartışacağımız son soruya. Ukrayna Savaşı Türkiye'yi nasıl etkiledi, nasıl etkiliyor, nasıl etkileyecek? İşin açıkçası Türkiye için zor bir durum. Çünkü hem Rusya hem Ukrayna Karadeniz'den komşumuz olan iki devlet. Savaşın büyük olumsuzlukları var. Yani bir yerde savaş varsa o bölgeye yatırım gelmiyor, ticaret azalıyor vesaire. Diğer taraftan bazı faydaları da var. Bunu tırnak içinde söylüyorum. Yani bir bölgede savaş varsa oraya kim malzeme tedarikinde bulunuyorsa o kazanıyor. Mesela İran-Irak savaşı olduğu zaman Türkiye'nin ihracatına bunun çok ciddi etkileri olmuştu. Hem Irak'a hem İran'a Türkiye ürün satabilmişti. Böyle bir üstünlüğü yakalayabilmişti. Türkiye aynı avantajı Ukrayna Savaşı'nda da yakalamak istiyor. Bunu bir fırsatçılık olarak yapmıyor. Onu da takdir etmek gerekir. Yani komşumuz sayılabilecek iki devlete, hem Rusya hem Ukrayna'ya arabuluculuk konusunda bazı servisler, hizmetler veriyor. İkisine savaşı bitirmeleri yönünde ufak tefek çağrılarda bulunuyor. Tahıl Anlaşması'nda gördüğümüz gibi bazı kolaylaştırıcı katkılar da sağlıyor. Türkiye Cumhurbaşkanı olsun, Dışişleri Bakanı olsun, diğer yetkilileri olsun hem Ukraynalılarla hem Ruslarla görüşebiliyor ki bu gerçekten büyük bir avantaj. Bence Türkiye'nin bu yeteneğinin, bu gücünün diyelim kullanılması gerekir. Mesela bugün bunu Almanya yapamıyor, Amerika yapamıyor. NATO üyeleri içerisinde sadece bunu Türkiye yapabiliyor. Büyük bir avantajdır. Ama diğer taraftan dediğim gibi mahallenizde bir yangın varsa bundan herkes gibi siz de olumsuz etkilenebilirsiniz. Her an yangın sizin yakınınıza düşebilir. Evinizi güvende hissedemezsiniz.
Öte yandan çok da dillendirilmeyen ama işte herkesin de aklında olan bir husus da var. Nasıl ki Avrupa'da bazı kişiler Rusya'nın Ukrayna'da oyalanmasını kendi milli çıkarları için bir fayda olarak görüyorsa, bunu Rusya'nın başka komşuları da böyle görüyor. Yani İran mesela ne kadar dillendirmese de, diğer devletler ne kadar dillendirmese de Rusya'nın Ukrayna'da iyi bir ders alması, çevredeki ülkelere saldırganlığını azaltır düşüncesi de söz konusu. Türkiye açısından işi zorlaştıran husus şu: Türkiye bir NATO ülkesi. Türkiye bir NATO ülkesi ve NATO'nun da belli Rusya'ya karşı çok net bir pozisyonu var. NATO'nun neredeyse tüm üyeleri Ukrayna'yı destekliyor. Ukrayna'ya silah gönderiyor. Bu noktada Türkiye'nin özel, unik bir durumu olduğunu söylemiştik. Yani biricik bir durumu var. Ama bunu ne kadar devam ettirebilir? Yani NATO'nun politikalarıyla Türkiye'nin tarafsız arabulucu konumu çelişmiyor mu? Çelişiyor, açıkçası çelişiyor. NATO şu anda, Amerika özellikle bunu tolere ediyor, görmezden geliyor. Türkiye bazı hususları görmezden geliyor ama bu sürdürülebilir mi, sürdürülemez mi? İşin açıkçası zor. Yani bundan sonraki süreç içerisinde Türkiye'nin bu pozisyonunu koruması, birinden birini tercih etmeden devam edebilmesi kolay değil. Onu da hatırlatmakta fayda var. Bu savaş Türkiye'yi nasıl etkiler konusu gerçekten çok geniş, çok derin bir husus. Daha sonraki bölümlerde, daha sonraki kayıtlarda buna daha fazla değinme imkanını bulacağız. Bugün zaten süreyi de bir hayli aşmış durumdayız. Ben bu noktada bağlamak istiyorum. Son olarak şunu söyleyerek videoyu kapatayım. İlk videomuza göstermiş olduğunuz ilgiye, orada yapmış olduğunuz yorumlara tekrar teşekkür etmek istiyorum. Burada konuşmuş olduklarımızın tek yönlü olmaması için, yani bir monolog gibi olmaması için, daha interaktif hale gelmesi için sizlerden de yorumlarınızı beklediğimi tekrar etmek istiyorum. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi ve sorularınızı olabilir. Yani atladığınız şeyler olabilir. Başka şeyleri merak ediyor olabilirsiniz. Ben o soruların hepsini not alıp bir sonraki videoda veyahut da özel bir oturum şeklinde yapacağımız bir kayıtta onları tek tek yanıtlamaya çalışacağım. Bugünlük bu kadar. Katıldığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum.